pendakian Puncak Mega 2017 akhir atau 2018 awal. Hari Jumat malam Sabtu, cuman lupa tanggal sabaraha. 2017 atau 2016 ya. Awal mah ente niat pendakian ke biasa ngariung, cuman aya temen ngontek, aya tamu di Cibiru apa Buah Batu, naik ke Mega, cuman butuh guide. Temen ngontek, gimana sanggup gak? 2 hari 1 malam, oke, ayo sanggup, tapi peralatan disiapkan ku guide, peralatan kelompok, karena kebanyakan tim pendakian eta kebanyakan belum pengalaman di pendakian, makanya minta guide yang tahu jalur pendakian Puncak Mega. Setelah persiapan naon-naon beres, jam 10 jam 11 mulai pendakian. 8 orang, 10 orang sama guide 2 orang, saya dan teman 8 orang peserta. Jadi totalnya 10 orang. Niat awal enggak nemenin sampai camp. Niat awal cuma nganterin sampai ke puncak, area camp, lalu turun karena ada trouble di jalur pendakian, memutuskan akhirnya ikut camp sampai besok pagi sampai turun. 2 orang perempuan, 6 orang laki-laki peserta tim, jadi 8 orang laki-laki sama saya sama teman, 2 cewek. Awalnya kita nggak tahu bahwa salah satu cewek berhalangan menstruasi. Awalnya kita nggak tahu. Saya biasa naik gunung itu kalau bawa carrier biasanya bawa air itu 6 sampai 7 liter biasanya, itu udah biasa, standar lah untuk pendakian 2 hari 1 malam, kebutuhan makan, masak dan lain-lain. Tapi anehnya dari mulai pendakian dari awal kayak dulu udah beda, entah itu settingan torso awalnya, sistem yang nggak ngepas sama torso, atau kondisi fisik yang nggak fit karena semalaman juga nggak ada persiapan dari kemarin mau naik, masih logis pemikiran stamina lagi fit lah, stamina naik sampai di pos 1 istirahat 10 menit 15 menit istirahat, lanjut. Nah, cerita awal mah mungkin teman-teman anu pernah naik Puncak Mega mah kenal jalur namanya Batu Kareta. Nah, di Batu Kareta karena kebanyakan orang nama pos, bukan nama pos tapi nama daerah gitu, nama tempat. Jalur, tapi disebutnya Batu Kareta karena banyak batu gede-gede, lumayan agak panjang lah. Ini disebut nama Batu Kareta. Awal lama karena tim pendakian pemula menurutnya, jadi stamina dari naik gunung kan bisa menyaruakin stamina kurang yang lain kan ya, karena beda-beda stamina, beda-beda fisik lah. 10 menit istirahat, jadi pendakian bisa dibilang lambat. Jadi salah satu cewek kan berhalangan, kita tahulah emosi, kadang naik kadang turun. Cewek berhalangan kan kadang naik kadang turun, stamina juga kan kayak gitu. Tapi awalnya nggak tahu bahwa si cewek ini sedang berhalangan. Di Batu Kareta kalau nggak salah jam 4 atau jam setengah 5 sore lah, mau maghrib, sarepna ya, bahasa orang mah sarepna. Break di Batu Kareta teh, karena saya pribadi lihat si cewek mulai nggak benar, lihat dari stamina, dari jalan kakinya pun udah nggak benar. Karena saya biasa kalau di gunung, naik gunung itu posisi paling belakang,
jadi bisa kekontrol orang-orang yang kelihatan capek, jadi kontrol saya ke teman instruksi depan break, kita break, buka kompor, masak air dan lain sebagainya, ngopi lah, ngopi. Ada teman salah satu anggota tim pendakian ngobrol sambil ngopi ngerokok, enjoy ngerokok. Karena kan di depan teh emang arealnya terlalu luas ya, area nama cuman trek, cukup lah. tapi kalau untuk tenda mungkin bisa, tapi tidak direkomendasikan buka tenda di dinya. Ngopi ngerokok, pertama teh di depan nih batu. Cukup gede ya. Ningali teh pertama, nah aya tangan ngarayap pertama teh. Pertama ngarayap, dina batu gitu, ngarayap, terus aya nolol. Jelas, tapi aya nolol ketinggalan rambut. Tak pemikiran masih logis. Tinggalan capek, halusinasi. Lanjut ngerokok, lanjut ngopi, sambil ngobrol, sambil istirahat. Jarak selang 5 menit keluar deui, nolol deui, leungeunna teh kitu deui. Kumaha sih lamun urang noong ngintip, otomatis kan cecepengan lah ya. Nyepeng heula terus leungeun teh nepeng terus nolol gitu kan. Nah itu gitu. Cuman itu menampakkan wajahna. Anu tutup rambut. Kedua kalian gitu deh nolol. Masih keneh logis pikiran, masih halusinasi lah, capek mungkin. Karena ya emang kurang istirahat oke dah, gaya persiapan naik gitu kan. Dan tadi naik gaya persiapan naik gunung karena ngadadak teh, jadi udah hayu gas. Katilu kalian nolol deui, katilu kalian gitu sama. Tapi eta mah nololna henteu nolol hungkul seutik. Ieu mah full nolol. Si kepalana teh, nyepengan nolol, cuman tetep wajahna teh kelihatan katutupan. Dan teu diobrolkeun langsung di dinya karena takutna ketika saya ngobrol eta lihat naon, takutna anu paniknya bukan saya, tapi anggota tim pendakian saya panik semua. Itu lebih bahaya karena etika, bukan etika, namanya sebetulnya adab lah ya. Di gunung ketika merasakan naon atau keanehan naon, lihat naon, sebaiknya dipendem heula, ulah kok diobrolkeun. Mun misalkan diobrolkeun satu orang lah, satu orang bisi aya naon, aya backup gitu kan. Itu lah tuh diobrolkeun. Refleks, ambil kopi, banyur kan Benang. mungkin benang, tapi untung nanti temen teh jeung rokona gitu. Untung nanti sempet ruas jadi misalkan kalau misalkan beda rasa. Jadi ketika yang lamun orang ningali para rubuh dalam tanda petik horor duit gitu langsung keluas jual kering lah gitunya, langsung kering cerita keneh langsung panas kira gitu. Ruas mah ya pertama kedua mah tepati ruas teh karena pikiran masih logis, masih kena bisa logis, cuman still kali nolol mah selain logis gitu pikiran. Tak refleks nangtung bawa kopi banjur ke alasan langsung ke barudak, ayo lanjut keburu maghrib. Takutnya gitu ketemu malam di trek masih lebih takutnya saya pribadi sih anu lebih panik gitu karena anu mengalami lihat eta teh pada saat itu ya saya sorangan gitu kan. Ayo lanjut jadinya tanpa istirahat gas terus sampai ke area camp karena agama area campnya di bawah, puncaknya di luhur paling 10 menit lah area camp ke puncak. Ngobrol saya ke teman anu ngajak bawa tamu ieu
saya kieu mah geus satu hari kitu mah urang lah balik deui orang tulikeun ngecamp hariwang saya naon baru dah geus satu ngecamp. Nah pas malemna belum kumpul makan malam jam 8 jam 10 lah. Peserta pendakian, tim pendakian masuk tenda, saya ngerokok di luar, kayak tiluan ngerokok, nariung dia ngerokok teh, ngerokok ngopi ngobrol, gak tahu halusinasi atau naon gitu. Saya cangkel beralih posisi ke kencak, pikiran saya ya ini kerkir jika tutupan ku rambut tetenya yang ini panjang itu ini ku malah hidung semu bodas teh gini. Tapi jelas maksudnya jelas teh dengan keadaan lampu tenda gitu kan yang terbatas. Center dari itu keadaan masihnya bisa dibilang gelap tapi tetap jelas gitu kontras bahwa teh ini ternyata sadar saya unggul sadarna saya ngobrol langsung balik deui refleks gitu kan belum gak kencak balik deh kakak tuh cek baturan teh kunaon dicangkeun itu udah diobrolkeun tapi sempat lihat tuh itu kedua kali tuh wani jadi pas itu mau jadinya saya ngedon keadaan eta saya ngedon beres ngerokok beres ngopi ayo masuk tenda terlalu malam masuk tenda jam 1:30 kebangun 1:30 subuh dini hari jadi nama yang kehampangan cinta tiris naon tapi hati masih kena kepikiran ini tadi hari anu di batu kareta tadi mah geus teu kapikiran gitu. Ada jauh pikiran mah gitu jauh hanap eta mah. Ini tadi di luar anu sih mah. Nu pika terjadi kita keluar teh ditahan. Beureum deui hese jam 2:30 kadang aya sorak nu nakolan kaleng. Untung kaleng ditakolan, kumaha sih mun kaleng ditakolan? Kaleng seperti radius berapa meter di belakang tenda pisan. Saya posisi tidur teh paling pokoknya mah deket gitu paling sisi nempel kena tenda gitu kan. Posisi tidur teh paling sisinya. Jadi asa ieu pisan gitu. Deket pisan gitu. Sarana kolan kaleng saha. Begitu wanilah yang kacai oge. Tahan baik, wangi teh jam 4:30 atau 4:30 mulai caang gitu kan keluar penasaran kuriling lah kena teh sekitar teh dawuh kaleng di sekitaran kena kaleng mulai kaleng naon gitu nya di gunung gitu mungkin kaleng anu pendaki mau bawa sarden mungkin tapi itu aya jejaknya gitu mulai kaleng nama ke hati mungkin ibu anu murahkan kaleng kan bisa wae kan bisa ada posisi anu 10 eta jam 8 lah gitu nya aya di tenda tilu tenda kapasitas opat anu hiji kapasitas opat anu hiji kapasitas tilu kalau nggak salah saya di tenda kapasitas opat cuman saya di kapasitas tenda nu lainnya gitu jadi bisa anu kapasitas itu mah wewe ngumpul sampai dikuriling eta tenda ada kaleng gitu kan terus puting naon gitu pas ngobrol sampai pagi naik puncak sarapan jam 10-11 turun ternyata ada salah satu cewek baru ngobrol berhalangan jadi pas ketahuan berhalangan teh pas di bawah ngobrol berarti kemarin teh nyata ngobrol lah pentingnya pendakian di gunung gitu khususnya perempuan ya komunikasi emang sih hal sih sebenarnya privasi lah ya anu kalau cuma
privasi untuk tidak perlu diketahui apalagi untuk laki-laki kan. Cuman ketika pendakian mah sebisa mungkin mah anggota tim pendakian tahu bahwa si cewek ya berhalangan ya bukan nanawan gitu kan. Hari anu berhalangan mah tina emosi mood kan naik turun Iya. stamina oke naik turun. Jadi ketika orang ngapal si awe ieu berhalangan orang bisa nge-backup gitu. Itu bukan berpikir karena awewe eta jadi aya hal-hal mistis oke henteu cuman da hari di gunung mah percaya teu percaya dari hal gaib mah pasti aya. Nah ngaranna gunung leuweung gitu kan samemeh urang-urang ge maranehna geus aya di dinya. Tapi setelah eta ya dampak naon gitu tuh. Saya 2 hari namruk. 2 hari Pas namruk. pulang. Tuh pas pulang besokna. Pas di tempat eta kan? Henteu geus pulang ka rumah beres pendakian. Heeh. Besokna Dampaknya saya namruk 2 hari. Ai pikir mah logika namanya Capek. capek karena kurang istirahat oke kembali bawa beban banyak lumayan kan. Cuman ya kalau mau disangkut pautkeun mah mungkin Mungkin. Ya pasti mau secara mistis sama ya ketika yang orang ninggalin gitu hal-hal anu benar-benar horor lah gitu ya pasti bakal ada dampak. Nah, Ya. itu panas tiris nyari awal. dampaknya ke ente unggul. Saya unggul dampaknya. Terus kamu peserta anu dalam halang teu Alhamdulillah peserta terbukti naon. ada kejanggalan dirasakeun ku mereka teu? Kan saya pas di Batu Kareta teh ngobrol di salah satu Temen. tim pendakian eta Ah. nya tamu eta Ah. dan ngopi teh jeung eta. Ternyata si orang itu teh ningali sama anu ku saya ditingali Kalau pas di Batu pas di Batu Kareta. Cuman manehna mah 2 kali. Ketilu kali ke sana teh teu ngobrol. Sieun Kang ngobrol teh. Sieun mah sieun batur nu jadi sieunna cenah. Itu Ya, tak kok. dari itu mah ceritanya. Mending tahan we heula. Tapi bener Kang kamari teh kan? Iya. Abdi oge pribadi nya ninggal. Oh ya udah tuh. Sugan teh cenah ditinggalan yang tos bios sih kita hal biasa di gunung mah. Ya. Yang penting mah urang ulah sampai ke pundak bahkan biasana anu kejadian-kejadian gitu di gunung teh bukan karena si makhlukna Ya. biasana mah tapi karena urangna panik jadi lari misalkan keluar dari jalur pendakian pas begitu sadar bukan di jalur pendakian akhirnya kemana anu di teh eta anu bahaya mah Kali itu ya, panik ya. panik bahaya mah panikna. Terus da ai kesimpulan aja muka itu mah ya, kan gunung mah identik kali itu nya. Perlu tanyana apakah naik gunung dan berkegiatan alam terbuka di alam bebas gitu ya, buat pemula atau buat yang pengen gitu, apakah ini salah satu warning tertentu, apa ada khusus pelatihan dulu atau pengarahan atau dari senior atau gimana? Sebetulnya mah pendakian gunung hutan kan termasuk olahraganya. Cuman kategorinya olahraganya minat khusus. Jadi itu bisa sembarangan orang naik gitu kan. Karena butuh kemampuan skill dengan pendakian mah, entah itu skill bertahan hidup, survival, skill navigasi, jiwa kepemimpinan, solidaritas itu sangat dijaga. Biasa nama aya pelatihan-pelatihan di sekolah mah meureun LDKS biasa nama, atau kalau di universitas atau kuliah mah aya Mapala. Itu kan aya diksar, aya diklat oge kan. Aya oge di pecinta alam. Hal-hal anu dasar-dasar dina pendakian memang dipelajari, salah satunya ya kita dina survival dan lain sebagainya, ilmu kenal medan. Saya oke poin anu saya dipelajari gitu ketika dulu di dalam
aya istilah PMA, positif mental attitude. Nah, ieu fungsina ku saya dirasakan ketika menghadapi hal-hal seperti itu. Misalkan orang mendengar suara tengah malam, suara naon misalkan, itu kan positif mental attitude. Ketika orang berpikiran positif mah, ini suara hewan, karena aya sababaraha jenis hewan anu nokturnal, khususnya anu aktif di malam hari. Suarana menyerupai yang pernah ngadangu meureun suara miskei lah nya modelnya, suara nu kitu. Tapi setelah ditelusuri aya hewan anu menyerupai suara eta. Bila orang pemikiran anu negatif, otomatis mental orang bakal turun. Dan tidak positif, mental orang lebih kuat, kan? Kamu orang pikiran anu negatif, anu tadina lokasi ketika berpikiran anu negatif, mental bakal turun. Soalnya kita positif mental terus karena attitude etika orang, ketika di gunung, nya logikana dia. Ketika orang naik gunung, tahun bedana ujung orang bertamu. Namun orang bertamu ke rumah seseorang, terus orang bertingkah seenaknya gitu ya. Ngabala, jojorowokan, dan sebagainya. Sedangkan orang dirinya ngilu sare, ngilu micen. Orang teu sopan kan nu boga tempat, otomatis nu boga imah itu bakal ngamuk. Naon beureun sia datang-datang ka imah urang di kieu. Urang ketika pendakian oke ka gunung, ka hutan misalkan. Ya, untuk saya orang anu mempercayai hal-hal gaib, saya percaya bahwa didinya lain urang hungkul. Ya, setidaknya ketika orang di gunungnya tingkah laku orang mah dijaga lah. Namun orang misalkan micen, ya otomatis micen mah orang pasti ngabasih hanya ngotoran tempat, tapi setidaknya orang permisi atau kumaha gitu kan, yang urut. Namun bisa ulah diculkeun wae, karena ya wae di jalur pendakian atau di belakang tenda aya wae ranjau darat. Jika teman orang harita kamari di Ciwidey kan menang ranjau darat, eta sebetulnya etika anu teu bener gitu kan. Jigana nya kumaha lah sangkan ulah aya jejak gitu. Dina bahasa oge dijaga. Bahasa urang kan lamun misalkan keur ngariung ieu misalkan aya anjing goblok atau naon kan. Urang ngarasa teu geunah gitu kan. Kegandengan oge ya nu karitu ge sama gitu. Namun sebisa mungkin mah emang gunung tempat kurang suka-suka gitu nya, ngahilangkeun capek, penat. Tapi suka-suka urang eta dibatasi. Iyalah. Sebelumnya logika nantong berpikiran anu hal-hal gitulah untuk orang-orang anu teu percaya gaibnya. Ketika orang gitu terus aya tetangga tenda anu lain, orang melakukan gitu otomatis risih. Suka-suka orang itu dibatasi ku privasi itu, waktu mesti mau mungkin senang lah orang jojorowokan di kubu. Eta sih lebih penting mah kadinya etika dina pendakian. Gitunya cerita horor lumayan misterius lah ya, meningkat kayaknya lumayan lah. Ya sih lebih misterius, lebih Ada di pengalaman? Aya di ceritakeun Atau kan temana ieu. Di Kumaha diceritakeun. Ada ya di. Aya di Pangalengan, salah satu di Pangalengan. Ketika Pendakian sama, cuman lebih ke kalau sih disebut pendakian dah bukan gunung gitu. Healing lah bahasa budak ayeuna mah. Fun camp. Saya naik yang teman saya orang yang mana sih tadi? Salah satu teman saya lah, anu meracuni saya di naik gunungnya gitu. Pangalengan yuk ayo. Rencana 2 orang, tapi pas begitu hari A dibawa temen 2an jadi opatan. Cuman anu 2an ieu orang anu belum pernah naik gunung atau masuk hutan. Oh jadi awam bisa. Awam. Cuman saya yakin deh berani teh karena teman saya ieu termasuk senior lah di pendakian, jadi bisa backup orang-orang anu pertama pendakian. Singkat cerita, gas berangkat siang, pas siang hari teh siang jam 1 jam 2an lah nyampe di lokasi, mulai start trekking.
Nah selama di trekkingnya teh emang saya sok kayak firasat sih, bukan firasat tapi rasaan ya, filmnya lebih ya. lebih ke perasaan asa naon sih saya naon gitu. Karena kebiasaan tadi ketika naik gunung saya sok di pangtukangna. sweeper. Biasanya sok jadi super pangtukang nawai gitu. Karena lebih naon sih. Kasar nama di tukang mah mau katingali aya alasan capek. Jadi lah mau capek teh, mau hareupeun geus capek teh heula gitu. Jadi break milu break padahal mah saya salah ngadongnya nggak rasa capek gitu. Gerahna di tukang deui itu sampai ke jam 4-an meureun masih trekking karena banyak istirahat ngopi di trek, ngerokok di trek. Sampai saya ngerasa bahwa digigit ieu aya orai. Orai segede anak tangan anak kecil umur 3 tahun 4 tahunan. Warna Hidung, orai hidung. Saya orai teh aya wae gitu kan. Dia teu berpikiran mulai lain lah, positif lempeng we terus sampai ke di area camp, pasang tenda dan lain-lain, masak, makan malam. Nah, sampai ke jam 10-an, jam 11 saya masih ngerokok di luar. Ngerokok dengan teman. Saya orang anu temen saya anu tadi teh cuman nu hiji mana tenda. Capek malahnya. Keur ngerokok tiba-tiba jorowok histeris lah. Naon cing teh? Tuh mah jorowok yo disebutkeun itu aya panon beureum cing tukangan tangkal. Senteran naon dawuhna naon cing. Serius dong ngobok tinggal lihat sare histeris kene tenangkeun ku teman teh. Tenangkeun masukkeun kana tenda. Ieu geus tenang nu jero tenda ngajorowok. Nu jero tenda nu hiji deui tapi kunaon deui cing teh geus ngajorowok deui. Ternyata cenah manehna ningali panon ningali kepala tapi panon kabeh. Jadi ciga bola tapi sakurilingna panon bulutuk cenah. Tapi badanan bola we kitu kumaha. Tapi panon kabeh ngabulutuk atuh beuki histeris. Cing teh lamun misalkan balik kanan tengah malam lebih bahaya. Oh itu pas tengah keting pisan. Pas tengah malam pisan lebih bahaya lamun memutuskan balik kanan, lebih bahaya naon lah di trek gitu ya. Tenangkeun sampai akhirnya tidurlah dua anak. Tapi saya sadar bahwa didinya eta orai anu tadi nuturkeun di sore masih kena aya Sekeliling tenda itu. di area camp eta orai aya cuman ya paling 10 meteran lah. Tapi rekan-rekan lain sadar ya orang Henteu, ente unggul. saya unggul sadar eta aya orai. Di pertama Di pertama trek keneh ge saya nu sadar eta aya orai cuman teu diobrolkeun. Sampai ka nya di di area camp ketinggalan eta orai aya keneh. Beres lah tidur, bangun pagi, sarapan karena kemarin penting kejadian gitu. Jadi saya ke teman biasa tong beurang teuing jam sarapan beres packing balik kanan beberes nanaon packing nanaon. Nah tenda beres packing beres terus mulai berangkat eta orai karek eueuh. Saya berpikirnya mungkin ngajaga atau naon gitunya, tapi nya wallahu alam oge gitu kan. Mungkin lamun itu ya mah mungkin bakal aya kejadian naon gitu penting tadi. Ieu mah gitu kan gimana berpikirnya yang logis we gitu. Tak paling mau di Pangalengan mah. Jadi pas di trek orang ide tadi idenya prediksian Mabaledogan lebih kepada menjaga karena orang eta mah teu ngaganggu cuman aya sampai ke malam aya tapi pas beberes cuman maturan hungkul sih orang eta mah positifnya ngajaga untuk nah positif.
pesan untuk kawan-kawan anu bakal memulai pendakian, khususnya kegiatan alam terbuka di penjelajahan, naik gunung keluar masuk hutan tentunya. Banyak cerita anu nyaritakeun bahwa kejadian hal-hal kita banyak diceritakan, banyak orang anu mengalami hal-hal seperti itu. Cuman ambil sisi positifnya bahwa di gunung tidak semenyeramkan itu, di gunung tidak semenyeramkan apa yang diceritakan orang-orang. Justru ke saya pribadi mah lebih kene serem di jalan raya dibanding di gunung mah gitu. Cuman kembali di itu mah kepercayaan masing-masing, karena sikap dan etika orang ketika di gunung kumaha eta sih lebih ke pesan namanya. Intinya mah persiapkan kurang rekamana sabaraha hari dimulai peralatan fisik jeung logistik. Eta sih masih mending lamun urang geus mampu dina tahu cara bertahan hidup di alam, tahu tanaman tumbuhan anu bisa dikonsumsi di alam. Sama beda di cerita, lamun misalkan geus mampu kemampuanna tadinya. Tapi untuk pemula-pemula sebaiknya pertama didampingi orang anu berpengalaman, kedua persiapan yang benar-benar. Terus yang penting mana dulu mental ya. Paling persiapan udah matang, hari mental masih iya. Selain di persiapan di fisik, peralatan dan lain-lain, mungkin yang lebih penting mental. Iya, mental. Setelah mental mungkin pengetahuan, karena pengetahuan oke mau berguna ketika mental orang turun. Ya intinya berkesinambungan antara mental dan persiapan dan pengetahuan. Itu ya. Ya paling gitu. Oke.